Даьла, Даьла, мурад Даьла, нигат Даьла, къонах аьттув ла илахӀа иллаллахӀ, Даьла, салам Даьла. Пайхамара, пайхамара, салават Даьла. АстагӀфируллахӀ, Даьла, Даьла, Къуръан аят, Даьла, Даьла, Даьла. صلى الله تعالى عليه وسلم، Даьла салам, маршал, Даьла ший мурдаш пайхамара, пайхамара, Даьла. Даьла, Даьла, ший мурдаш, Даьла, ший устаз, سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Мурад нана лелаш йоӀ я. Ер кӀаьнк дийра зӀамига долча хана денз да дӀаяьнна. Нанас хьакхебаьб ераш. Наьна аьннар тӀа болаш, хьасаб ваш, хьабаьхка кӀаьнк дийра. Хьаллийна саг я аз нана. Хьаллийна яле, мукъадас дийна яле, хӀаьта дезал хьакхебаьб укхо. Даьла раьза хилва шоана, Дала эша ма дойла шоана, Дала маьрша дойла шоана, вай Ӏамал леза, хӀама маьлехь дойла шоана. Дала харц хетар бакъденна, Дала духьал дӀаводаш саг ва яле. Бусалба дин воша ва, са веший воӀ ва яле. Даь-наьна юхь йолаш, вошийла ма аллара. Шийгара бусалба наха, шийцара кагийча наха, шийгара гӀулакх дӀакхаьчача, цох гӀадводаш. Де дале, бийса яле, дий хьо хьадӀайистхинча хана, дий хьо хьаулвала новкъост волаш. Иштта дӀаводаш, Далла духьал водаш саг ва ер, дий хьо. Хьона хьашташ кхоачашде, арадаьнна, шун хьалха хало, Ӏибадата Дала беркат долда шун. Мел хилва шун, дий. Дала воча хӀамах лорадолда шун, Дала дикагӀа лорадолда шун. Болх бир оаха Мурада. Даьла цун вовзачул тӀехьагӀа хоза гӀулакх ца хулаш, оамал ца хулаш, къамаьл ца хулаш, замат долаш, бусалба нах дезаш, иштта тийша дийр долаш хьавена, цу волча наха иштта саг ва ер. Тийша дийр долаш, моллагӀа хьа гӀулакха, хьона ийдача гӀулакха, кийча волаш, ийдача дарий, кхийдача дарий, мичахьа дӀакхайкаш. Тийша волаш, Даьла раьза хилва, Даьла раьза хилва. А газет, а машина, хорошо, ладно, ладно.